Acá estamos con una lamparita terminando, ahí como ven, pinté con fondo 3 en 1 todo lo que fueron arreglos, lijadas, óxidos superficiales, todo hasta acá, hasta la tapa la pinté toda de gris, como ven ahí. Todo. Y después seguramente va a haber que pegar una lijada antes de pasar una capa de la pintura que vayamos a pasar acá arriba. Como les dije, una provisoria antes de levantar el techo. Así que bueno, contentos porque esto quedó prolijo. Todavía no sé mucho qué voy a hacer en el sellador, si le voy a pasar un primer o si le voy a pasar el fondo antióxido. Así que bueno, nada. Si saben, comenten ahí.